Birinciden, gençlerimizni vetanperver terbiyelesi, ekinciden, tarihımıznı, dinimizni, ana tilimizni, medeniyetimizni inkişaf etmek, olarğa, yaşlarğa sevgi aşlamaq. Esas işimiz internette keçe, içtimaiy ağlarda. Şahsen men içün Millet Vetan Qırım sanki menim ekinci ailem. Men mında çoq dostlar taptım ve çeşit insanlarnen tanış oldım.